No. Zaŋ na ti nyama. Hadi. Hadi. Nuna an yi muna live. Oh. Eh. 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 Thank you so much. Chama Rosé. DJ down, DJ down. Chama bien. Chama Rosé. Chama Rosé bien. Oga. Chama ba. Chama chama. Oba. Che. Chairman Rosé. 500 Ghana cedis promise, 500 Ghana cedis delivered. Thank you so much. Chairman, we appreciate you. Next, the Mel Fresh. Okay, d'abord, the Mel before I come to Shibure. Ntia, kwa shina ya ipile. Sponsor Big Sakura. Ne ba ma male. No use so no so so ta timo. Iye ka bo ma na she Big Sakura yama. Di sponsored by Fresh Ones. Fresh Ones bɛ be ʒii ŋɔ puuni chɛya ka ti kpahi nuu zaŋ ti ba ti paɣili pam. Next on the list, ti mali Ascona. Ascona yi be ʒii ŋɔ puuni suɣuri chɛ ka ti nyɛ a ʒishee. Ascona. Ascona beni. Ascona. Ascona beni. Okay, o shii na bi di ti chaŋ tooni. Don 45. Don 45. A yi be ti ʒii ŋɔ ni, nyin chɛ ka ti nyɛ a ni ʒi shɛli polo. Don 45. Don. Ah, Don beni. Ehe. Changba naam Saran. Riches. O beni. DJ Lion. Okay. Mba o. Zamatu. Ti yɛn chaŋ for stand next. O nyɛla ninvuɣu so ŋun va premier ŋɔ ʒi pam ka daa tim nuu pam zuŋɔ yuŋ ŋɔ ka lahi be ʒii ŋɔ puuni. N tiɛha ŋun kam da advance ticket lala nyɛ ŋɔ ŋuni n da advance ticket n gari sokam sa ka daa lahi nyɛ ninvuɣu so ŋun deei teebuli zuŋɔ dabisili ŋɔ o be ʒii ŋɔ puuni. N tiɛha o nyɛla ninvuɣu so ŋun be ʒii ŋɔ puuni ka ŋun ʒii maa di paliya domin one of the lead characters maa So sha sha. ŋun nyɛ Sakura. Zuŋɔ dabisili ŋɔ Big Sakura kuli nyɛla ŋun make o proud pam zuŋɔ yuŋ ŋɔ ka lee make o more proud di production shɛli o ni pahi ka di niŋ maa di ʒii ŋɔ puuni ti niŋ katari pam ka ninvuɣu so ŋun dɔɣi Sakura Sakura ma o nyɛla ŋun be ʒii ŋɔ puuni ŋuni n-nyɛ Aisha Anda Sakura ma be ʒii ŋɔ puuni. O ʒi ŋɔ ha. Lai sɔŋ maa. Zaɣ zaŋ. Ntam. Ntam. Zaŋ zaŋ fiksi. O fiksi ba. Oh. Zafi. Lala. Ban chaŋ piriga ni ku ʒiya, a nya liiga piɛlli maa ni, ŋuni n-ʒi bɛ last maa. No, ti zaŋ bini ŋɔ pabili maa. Yi zaŋ maa di yihi di dihila screen maa ka. Ladies and gentlemen, the one and only Don Virus. Don Virus. Sorry, sorry. You see? Ah. Let's make some noise for Don Virus. DJ, Zabatu, come here, come here, come here. You won 2,000 Ghana cedis. The virus. 2,000 Ghana cedis. Number one. Number one. Number one. Hey, hey, what? How many are you now? How many are you now? Baron. Baron. I wish you were poor. Sorry, I got to Baron. Baron then. Hey yo. Okay. Chairman Hafiz. Chairman Hafiz. Why not? Hey yo. Chairman Hafiz. Why ma? Confed. Don Virus will sell 2,000 Ghana cedis. much, Don Virus. Ti paɣiya. The governor. Governor be ʒii ŋɔ ni. Governor. Merry Christmas. Ka chaɣ bia. Ka chaɣ bia beni. Ka chaɣ bia be ti ʒii ŋɔ ni. No, mira, Sakura brother. The light. The light. The light. A be ʒii ŋɔ ni dim suhuri chɛ ka ti nya ʒi polo. Light beni. Don Mubarak. Don Mubarak. 254. Dongui. Dongui. Dongui beni. Brobukas. Brobukas. Gaddafi. Gaddafi. Brobukas beni. Brobukas. DJ, DJ. Starboy. Starboy. Two sisters. Okay. Because nyɛla ŋun ŋmɛri gbilli n-ti ti paɣiya pam. DJ, DJ, DJ. Bro Bukas, o ŋmɔri maa, o sɔŋ ʒii maa with 400 Ghana cedis. Chɛ ka ti kpahi nuu pam zaŋ. Thank you so much. Two sisters. Ti paɣiya pam. All right. Mic check. So irin your headphones. Teacher, I can gba zaŋ headphones try. Nyɛ nya sound. Jampaka. Eh, tana mo bom nan try. Nge ne sound ma te ka sambani. Do my headphones. Can try to sound when you're Arabian before cutting. Yeah, best director. I'm a future man. I'm dry. Manager, I'm dry. I'm dry. Oh, sound kana da kana. All right, teacher, no be pay like that. No interview. Let's start with them so that we can. Where's my mind? So teacher, wa ko ma ma so those eh? I know interview. Yes, I'll start with. Eh, no, like Uncle Tochian Maganda was all right. With the BI live, so all right, on film music tag, Yekabe movie premiere, one of the biggest icons in the movie, and at this time, Kolanya cast. So, nti ha ko yunda nyɛ ŋun mali ninkpali ka mi ti mini Sakura mama ʒiya ŋɔ ni ti yɛli Yekabe movie premiere yɛltɔɣa o kana o experience and how he feels to be part of this production manager. Nti ha ndi bɛ n bɔha bɔhisi pam ku wam na yɛli a puli ni a niŋ nyaɣasim shɛm ni like a nyɛ motivated ʒɛli ni zuŋɔ maa ni zaya maa, how do you feel ka a nyɛ part of lab program? N niŋ happy pam. Ni salo maa ni yina ti wuhi yurilim shɛm maa, n di bi believera. Dundɔŋ maa mi ŋɔ di ŋmami maa ka tahibu. Inshallah, I'm very grateful and then n ni lihiri bi faces maa n baŋ ni bi admire movie shɛli bi ni lihiri maa. So, All right. thanks to boss ŋɔ. Yeah. Okay, moving forward after Yekabe, what should we expect from you? Be after Yekabe, I am No, n bɛ lɛbi actor ŋuna. No, not acting, like investing in movie industry. Yeah, laa ŋɔ ni ku yina maa yina maa. N ku nyɛla yi fan o ka zuŋɔ. A mi bi ti bi niŋdi biɛhi biɛhi underground ŋɔ maa ka ti yina maa. So inshallah, more projects na yina ka ti sabi sɔŋ. Yeah. All right, from the office home, more projects are loaded. All right, let's just skip to the director. How do you feel to be? Ka ʒiya yuuni niriba ŋɔ zaa ka n nyɛla a dawama ni a thinking ni ka bi kana. How is your feeling today? I that feeling maa ku tooi explain li because joy n nyɛli di kama a tooi sabi sinii ka niriba yuuni li di bi niŋ easy kaman a na bi mi whether ni sabi binshaɣu bee ka a ti yuli binshaɣu maa they will like it or not until ka a ti nyari bi response nima. N tiɛha film maa ni begin n di yɛla guys yɛn su ŋoorim so yɛ shee bi yuli ni kpɛra ka nyɛri bi reactions dini yɛn tima suhudoo so pumpɔŋɔ ka n na nyɛ ʒishee ʒini ŋɔ ni ku zaya zuɣusaa ka n suhu ku nyɛ kuku ba din chani ti paai shɛm maa I think hali ti pause li maa ka niriba na ʒɛya bi bɔndi mi ni story maa ni yɛn naai shɛm I think n suhu paligiya pam. Alright, since he is the director, today in UK, we will get one on one with him. So nyaka ya. All right, one of Aborman Tuzobla, like director, wula ka I feel to be part of this production and one ka ti nyɛ niriba shɛm maa. An gabi na ka an gabi yɛltɔɣa shɛli bɔŋɔ maa law gabi ka a bɔra ko. Bin yɛ shɛm la n'a Aborman Tuzobla. To a gba lim ba ka connect li. To Salman Mr. India. Manda. All right, that's the fun part of it. Director Salman, yeah, one on the Bankara industry. Where come in a year, Zampa, so what movie from your Nta ti zaŋla paɣaba ni gama ti kpɛri la o because a kana ti lihi of course ti boli soli maa bi mi saɣi ti boligu maa because bi laɣimya ti simam ka ti nyɛ ni kadama de bi ni lihi movie maa ti nyɛ ni nyɛ mobu ni ka yɛn suhu doobu ni ka di zuɣu chɛ ka ti wuhi ti ni ti labi duu ti labi niŋ film pala ti tibisi ka mali yaa gari ŋɔ ka di ka di zuɣu ti lɔri ba la alikauli kadama de next project will match better than it is today inshallah. Ti ni ku mali shɛli ni zaŋ tim ba ti puhi All right, director, thank you very much for your time. Nta, ti puhi pam ka paɣa ni ti director maa ni zaŋ shɛli. But we move to the stage and see what is happening on stage. But as we go, maybe we'll see one or two people to see if we can get some interaction sheba with them. Nta, mbe understand kati ankara. No, that is live. We are live on KFC. No. So I think kana yo ya tin la na. Nyama sa na ko tar ka ma tin yo. Sa eh mamo. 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 All right. The next man to break dundɔŋɔ maa ti kɔn bo la bɔhi yinga ko n je no yɛ pam director Abdullah Kwaɣa n ti paai Naanzu bia ti nyɛ ka yuŋ ŋɔ before ka movie maa be trailer shɛli ka trailer maa mali dabiɛm pam. A yi paɣa din ʒiya ŋɔ naai yɛltɔɣa yini ka ti yɛn bɔhi a premier maa dali what should we expect niriba ŋɔ a ni tooi break record din nyɛŋa bee di ku yɛn nyɛla kahinli dali di kɔŋko ka n na bɔri ni a yɛ before ka n naan nyɛ time before we have interview with you on our Yeah, maa mi ka mali yaa pam ka daha. Ninvuɣ shɛba ban kana maa bela m-bɔŋɔ. Ye dindama ti lahi mali piikɔna zaa. Ti lahi wurila piikɔna ka ni labi mɛli. Ka chɛ ti mali film shɛli yina maa amaa wum di yuli kuri baŋ yili. A gba be the first Dagbanli movie ka a kuli nya ka yuri paai yuri pihinu m-be di puuni. A mi ti niŋdi shɛm advert maa maŋmaŋ bɛ ni ŋmɛli dundɔŋ maa dundɔŋ ŋɔ ni maa niriba maa respond ti li. A gba be maa a ʒi tuma ni baŋ ŋɔ ma bihi n-na bala. A gba be o mini o yidana zaa small boys m-bala. But tiŋ big boys ŋɔ ti yirina maa inshallah ti nyɛla ban yɛn break li Naa ni o yiko puuni. All right, Mbela Mboye Tashefa. We'll have interview with him on our platform about Kurban. Thank you very much. We'll come back to you. As we go, all right, we're still closing to the table and the partially. Tin be online, I don't know whether we are we still have feet. Kala chan ka tiŋa. Alright, so we still have feet. Kuma ba kuma ba ka wani yadda ba ba attend. Hey, how are you? Alright, nta tukwe changa manager sa that was controversial. Tunga manager shambara sorry for sometimes because you want to so come biara a comment on an kana tin yeti industry ma yeruma ne kana ma ko bora a comment because an ye to an ma to ka question hono ku ye she di ndi mi Attendance back up, ma. eh Attendance back up. Attendance en aku ka tin ye ban ma sha ma an ye ye to a che zan fara ko I think second time more can attend it. Na First man, I get a bush. Na The second time more can tell you, but I shall invite ma. Wow. So han bara mala gorom, but this all come to cook a karamana karama. You can never say another movie man. Mama, hala I couldn't program so in the past. Ala na wumbe ka ya pe. Au katin yar premier I to I don't like the premier election. 2012 saka tana ban ya pe. And I want to you capital adire. To kuma wuya ka da mani ne sun kan na rabu na taro zo ni ye shama so balge ba. All right, since man being one, I think you could hear from it. We try to see man ye picture one of the biggest premier can you can 69 king mama to be around. So we go closer to see all my one word there and shall know yeah got some to party. King nta three bwana yeah I cannot think you teach you one go shama. This crowd is not new to you, but it's a movie industry. We are men as attend that shit. Yeah, I ma to the ma ma to the people support the movie. Ya ba iko num sa ka biya la ina shi ma movie ka to support you na ta kalme. Yeah, so improvement be patan ka change ma be shama. The only thing as ma mi a movie boy be ba ba ko jira jira. So in employ ma gi ma movie biya la ma don boy ba na. Yeah. All right, since 3 years, I don't go home. Shama biya to be then check out the stress of we are even like you won't chat. Okay, all right. All right, so today to start the program. Oh, happy ice cream as well. Thank you very much. Bye. Bye. Hey. Hello. Okay, thank you very much. All right. To, nyo one of tenero ma tenero ma shawa na ba. Okay, sala de sa te pro de sa ka me te de sa ka me na zan ye the incoming. Yeah. All right. Thank you very much. That one. Ki ice cream ma zo, ni ce kawai yuna. Ni ce kawai yara, ki ice cream ma zo. Ta tum de de life feed ma, don ce kawai gwar farma. Bin ya kuna da Eh? No, not a distractor, ma so wani ba mu. I distract rule. Do I have a distract? So you are not live stream got distract. I know, din yir na ma. Eh, so wala ka distract. Ne ne ma fa da di. All right. Ah, we no life. Eh, we ke life. Yeah, I'll play it. I don't. Sai dai da can su can. Ye afe. Kama di tam yɛla. Eh, di nyɛla n ʒila tooni maa. Kpɛ ka n ku ʒi. Baby Basi! Yes. N ku ʒila kpɛ n ku zura a nyaanga. All right, the light is off for Ajiduma Oduna. Light maa na ku bela off. So let's be patient on seeing your All right, that is Ajia Juma in Jonah State together with Sakora. It is an honor. It is Yeah. a privilege to introduce the finest, the most beautiful, the gorgeous, the cutest, the beautiful. Ladies and gentlemen, I welcome on stage Ajia Jumai China. Ajia Jumai China. Ajia Jumai China. Let's welcome her on stage. Anyo, anyo, anyo. The light. Oduna ke, oduna ke. Anu fiale. shɛm. Let's show her some love. Let's show her some love. O kana, o kana. Afa ŋmarima. Ɛntia, tiri yɛn yɛ ka pirigili dibayi ka a ʒi duli niriba wuhi yuri ka bɛ sapoora niriba wuhi yuri. Unfortunately, a ʒi duli niriba maa ni wuhi yuri shɛm maa, bɛ di tim maa. Bɛ tɛri sapoora ŋun ni nyɛ shɛm. Dinzuɣu ni lihi a salo ŋɔ zaa ni ni tooi yi sakoora vi maa ni. Dinzuɣu m bɔri ni a deei a wuhi waawaasi di hali ni yɔ, ka na ʒi a bini ka a yi maa wuhi a pam. greatest. The greatest. I be the greatest. We do the they call it fool. Oh yeah, it's cool. We don't the shoe. Fake to pool. Ya ya kuka. Ladies and gentlemen, let's welcome on stage after Yaga, after someone that Rokawa, after Shanga, best, after someone that Karama. Let's give it up for Salman. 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 Salman yɛ bɛ Aborma. Calm down. Calm down. Calm down. Salman niriba maa yi biɛni. Salman niriba maa yi biɛni. Yi biɛni yi biɛni ka ti shiri paŋ ni yi biɛni DJ Salman. You dey sing, you dey dance. Shakube sound, kuka na bang bang, tell me the sound no. Down, down. Wow. Salmani Takiba. The acting. The acting man now you go to now we to. I can't lord film and yes. Can't lord film. Hey, after Samara Salah. Samara Nasr. Big Sakora. Yeah. Na shi juma sai da. Yeah. Da wo yoron. To ba kan ne wuna. Ifa mu mai ye yoron goro ke. Mai ye goro ke. Besa yo. To mi la sonna. Sai za ba ta fara wa. Shetu ne wina. Shetu ne wina. Kuje. Ba ma be do mana. 20 nos. 20 nos. 20 nos. Rashida, Sakora toona 40 cedi. Hello. say that niriba zaa di niŋ ready. N bolila niriba ayi ka bɛ kana ti pahi zuɣu ka ti declare winner maa. DJ, DJ. Tuuli, let's welcome on stage from here to Dukurle, Karokra, Obasanjo, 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 Di shee ko piɛlli. Ko piɛlli. Piɛlli ko piɛlli. Din lahi duɣuli maa di zuɣu chɛ ka yaa ko piɛlli. DJ Zamba. Naawuni zuɣu yiŋa ti yi taɣila nɔhi bahi ka naan kpe duu. Zuŋɔ ti ni be duu ka nɔhi be sambani ni maa. Breakfast yi ku kpe bɛ pun kpariti niŋ. Nabi. Kuchire. Atia. Bɛ Obasanjo n-di. Bɛ bɔri ka zaŋ bɛ waa maa pɔi Sultan Pahi ka ti yɛn yina maa. So Sakora polo nim maa n-ti bɛ Aʒijumai nima. Sakora polo nima. Aʒijumai nima. Aʒijumai nima. Sakora nima. Bɛ labi chaŋ faana. Bɛ labi wa bee? Bɛ labi wa? Number one. Okay. Ajujume nima. Ìpàdé pààrọ̀ DJ Sambaba. Àtọ̀pọ̀ ìfà. D'accord aussi, le fait d'accord aussi, il va se faire marcher. Thank you so much. Check out the panel pam sam taba. I put you there. Kana cha ti shi. Na pa wo kai pa ka cha ti shi. Eh, den da ye sarati la. Den da ye sarati la. Yes, sir. Okay, den da parti la. Okay, ben da para la. Ka tara da to kontra na la. Do ma ro so to kara. Koi. Ko ba ka ta mo. Ko cham te ga to ka cham te. Che ma da. Mabia ara bakala. 024 024 154 2835. Thank you so much. Kafi don sase, o ma kamera ma, nyama, kamera ma mo garma. Eh eh garma. Yaku. Chairman, wala ka. Interviews, small customer. To chama offset, eto. To chama. To chama, now nice man. Te te. Tin kpɛ sa n bɔm ni ti niŋɔ ka muvira mari muvira ma shɛɣu ku gbubili laisi a ku zaŋ mirina ka paa ku nyɛ Yekabe movie premiere inside the BI life. So Yekabe movie premiere inside Picona Gardens. One of the characters Katbuan to get interacted with one machine. Chairman, Yekabe movie premiere. I know how massive the turnout is. Generally, yet to Abu Amena years and Aba film ma. Akwen yesha anka ti yagwa chama I know happy. Yin kana ma min yɛ kaman ti bi disappoint ya. Ko in da yɛri binshaɣu bee in da complain about binshaɣu ma yin yɛ kaman ti improve ya about quality camera, you understand, quality picture and visuals ma binshaɣu kam zaa ni costumes ni houses ni film ma yɛli bɔra ni bɔri binshaɣu inshallah ti nyɛla ban provide so ti ku urge fans maa shɛm nyɛm kaman di tu ni ti niŋdi maa ka bi niŋ gbayi ka ka bi support din tu ni bi support ti shɛm so di yɛn chɛ ka ti gba zaa ka ti niŋ nyamda ka ti niŋdi more about binyɛri shɛŋa bin bɔri maa. Okay. So about